phale phulo mala bari dol dol guri. Punnor phole lagot pelong ei mani jonoman. Punno guri saje aro phulo mala san. Nanan gajor, nanan rongor, nanan phul tuli. Saje pare phulo mala bari dol dol guri. Mane jonom durlob, lagot no pai harai. Ari bela nolib guri pap guribak jara. Mane jonom durlob, lagot no pai harai. Ari bela nolib guri pap guribak jara. Huju pada pani san, akkonye mane jonoman. Hokke tumoi surut guri hiyoi hobor no pan. Huju pada pani san, akkonye mane jonoman. Hokke tumoi surut guri hiyoi hobor no pan. Nanan gajor, nanan rongor, nanan phul tuli. Saje pare phulo mala bari dol dol guri. Iyeni babi uj guribong no thebong ogyan doi. Aji gele mane jonom hudu pebong goi. Iyeni babi uj guribong no thebong ogyan doi. Aji gele mane jonom hudu pebong goi. Icche pelong dangor sujog mane jonom sajebar. Phulo mala sanye guri punyo mala gadebar. Icche pelong dangor sujog mane jonom sajebar. Phulo mala sanye guri punyo mala gadebar. Nanan gajor, nanan rongor, nanan phul tuli. Saje pare phulo mala bari dol dol guri. Nanan gajor, nanan rongor, nanan phul tuli. Saje pare phulo mala bari dol dol guri. Punyor phole lagot pelong ei mane jonoman. Punyo guri saje aro phulo mala san. Nanan gajor, nanan rongor, nanan phul tuli. Saje pare phulo mala bari dol dol guri. Saje pare phulo mala bari dol dol guri. Jebong, hobor no pei hokke jebong, jade loge Hobor no pei hokke jebong, jade loge hini bongso ma. Ca suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Paritta sutta dhammassavana vaddhano, sobhito guṇasampanno, anumodacce januttamo. Padumo lokapajjoto, nārado varasārathi. Jāto assamaloke, ticco varadasaṃvaro. Puccho varadasambuddho, vipassissānupamo. Sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako. Mui judi protibad protirod no gurile, monosommoti janele, ei sinitte parajike grosto ojai di ai de. Aro ekkan olode hi, oi obrahmacharya achoron gurile, ortat nari songom ba bhikkhu onei oi ai de, te bhikkhuniye judi sinikke guri judi biporit lingo ba purush, mane ek prokar kamachar de, judi lipto ole, ei sini olode serbo parajika. Igun judi onne oi, sale sigun no obo ar. Jotoi kisu ok na keno, sibe no obo ar de. Ese hoide se bara joto tole puri thei ba ekkena iye odopode podon oi ba hoito gom obode jaganot bojong je guri, ini huttun oi. Ini hoide olode mittha dristi, oggenota, bhranto dharonar bosoborti oi ami bhul ham guri, bhul aja guri, ei se onusare ei bhul aja loi bhul ham gurile ei se bhulor kesarot de porede. Bujilani? De, ei sette manuj unnoti obakke jaganot obonoti on, ugure udi obakke jagat tole poron. De, sugoti obode jaganot durgoti prapto on. De, ei senollai jen ami hobor pei degi Bhogoban Gautam Sommok Sombuddhor sasonot bego age dhormo, sukku dhormo gyan lab gocche de honna gocche? Kondinyo Bhante. O, de, Ayushman Kondinyo Bhante hide oi dhormo gyan, dhormo sukku mani logor, maniyor moddhe ai. Sabbe satta sukhita hontu, mayaṃ sabba dukkha, sabba bhaya, sabba roga, sabba antaraya, sabba daliddata pamuccantu, nibbanassa paccayo hotu me.